Voilà, d waki i d amkan umi qqaren Acruf n Siwan. Ça veut dire la falaise du Faucon, i d-yezgan sennig taddart, neɣ taddart, neɣ tamdint n Makuda. Voilà. U dakini d taddart Iciqar. Acruf n Siwan. Voilà, amkan akini en hommage i ccuhada. I ccuhada d yimjahden akkit n la région akini, anda akka d-tettwalim, aql-aɣ deg ubrid yettawin gar Makuda d Tigzirt. Ad yerḥem Rebbi ccuhada, bien sûr. Wagi d abrid yettawin gar Makuda akk Tigzirt. Voilà.